Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Dan air mustakmal itu jua kah? Iyalah. Dan air mustakmal itu yaitu air yang sudah terpakai pada menghilangkan atau mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar. Sama itu adalah. Nah, jadi kita pulang malam ini insya Allah memandir air mustakmal. Ngatakan air mustakmal itu sifatnya tohir, inya suci. Cuma inya gairu mutahhir, cuma inya kada kawa mensuciakan, kada kawa dibawa baudu, kada kawa dibawa mandi janabat, kada kawa menghilangkan najis. Cuma kalau diminum boleh, bemasak boleh karena inya tohir. Pinta tohir. Semalam kita mau ulang-ulang, nggih. Semalam ada banyu itu tohir mutahhir, suci dan mensucikan. Tohir mutahhir itu pecah dua. Ada tohir mutahhir itu gairu makruh, suci dan mensucikan, cuma kada makruh dipakai. Itu semalam tujuh air, ya kah? Tujuh air. Ada tujuh air. Tiga air datang dari langit lah. Ya Allah, air hujan, air embun, lawan air salju. Kemudian sisanya yang ampat itu datang dari bumi, termasuk air sumur, air sungai semalam, mata air, nah, dinta. Jadi ada ampat di bumi, tiga dari langit. Berarti jumlahnya tuh tujuh. Itu tohir mutahhir gairu makruh. Nah, kemudian kita pulang belajar semalam, ada lagi air itu air tohir mutahhir. Cuma makruh. Makruh dipakai. Kada haram pang, cuma makruh. Semalam tiga dahulu. Yang tiga itu bersengatan panas, bersengatan dingin, lawan maun musyammas, banyu nang kana sinar matahari. Cuma semalam ada pulang ditambah lima kah? Lima kah semalam? Berarti jumlahnya tiga tambah lima, delapan. Yang lima semalam banyu kaum apa? Kaum Samud. Kemudian kaum Lut. Kemudian sumur Barhut. Kemudian air apa? Babil. Kemudian sumur Zarwan. Lima lah. Lima tambah tiga, delapan. Air mutlak, air tohir mutahhir, gairu makruh tujuh. Kemudian air tohir mutahhir mutlak jua, cuma makruh dipakai, itu ada delapan. Tiga ditambah lima. Nah, malam ini kita belajar banyu mustakmal. Dan air mustakmal itu yaitu air yang sudah terpakai, sudah terpakai pada menghilangkan, nggih, pada menghilangkan atau mengangkatkan hadas. Menghilangkan ini bisa menghilangkan najis sakulah, atau mengangkatkan hadas. Baik itu hadas kecil atau hadasnya hadas besar. Hadas besar, hadas kecil berarti berudu, dibawa berudu. Hadas besar berarti mandi. Nah, jadi banyu nang sudah dipakai itu nah, sudah dipakai itu nang jerijihan, nang titikan itu banyunya adalah banyu mustakmal. Jadi kada usah ditanai. Munya handak ditanai macangan diuduakan. Munya ditanai macangan handak diminum, kada apa-apa. Itu teh. Handak diminum umpama, bulih aja itu teh. Bulih aja munya handak diminum. Lah, napa anak nakal banget. Anak macal. Kada kataguran kuitan. Itu teh. Minumakan banyu udu. Bulih tak? Bulih. Itu teh. Cuma urang bahari rajin menyaranakan pintangan tanayan membasuh batis. Cuma ingatakan batisnya beresih dulu. Jangan datang di pahumaan karoh. Gitu teh. Beresih nah banyu nang tatayan batis nginta. Inta. Cuma ulun senang banyu yang diminum itu kada banyu mustakmal. Banyu nang tahir mutahhir. Dinta kena dilajari kena cara niat igtiraf. Jadi banyu nang diculup itu nya kada mustakmal kena. Munya kadada niat igtiraf, kadada niat mencibuk, saimbiran itu mustakmal. Kena dilajari insyaallah. Cuma sama ini dulu, banyu mustakmal itu dulu bulih diminum. Cuma kada bulih dipakai berudu, bersuci. Nah, bujur kada bulih. Karena inya tahir haja. Cuma inya gairu mutahhir. Sama itu telah, sama itu bulih. Cinta. Atau yang sudah terpakai pada apa? Memandikan mayat. Kan memandikan mayat tuh wajib jua kalo tak? Wajib gitu teh. Wajib memandii mayat tuh fardu kifayah gitu teh. Cuma mayat nang dimandii itu adalah urangnya urang baiman, urang baiman. Cuma ulun kada tahu jua pang lah, ada urang tuha, urang tuha menanai banyu mandi urang mati tuh diminumakan lawan urang nang minuman maubat. Inggih, urang tuh nah bisa minuman, bisa maubat, atau bisa menjablay. Ya kalo. Jadi ada urang meninggal, sudah berasih kan dikubur itu, kadada najis lagi, jangan rahatan nang najis tuh jangan, rahatan nang berasihnya sudah dikubur, kan mustakmal lah tadi teh, mustakmal, kalau mustakmal itu kan tahir artinya, itu teh. Ditanayakan, diminumakan lawan urang minuman bisa maubat tuh nah, insya Allah ampih minuman maubat. Gitu teh. Cuma kalau ulun menyaranakan nang bagus tuh lampahakan ya mumit, ya mumit aja, ya mumit, ya mumit, ya mumit, ya mumit, ya mumit, ya mumit 40 kali, lampahakan 40 hari, setiap hari minumakan lawan urang nang bisa minuman maubat tuh nah. Pinta. 40 kali. Ya mumit, ya mumit, ya mumit. 40 kali. Tiupakan ke banyu. Kena minumakan lawan urang bisa minuman maubat. Berapa hari lampahannya? 40 hari pulang. Insya Allah inya tertutup hati minuman maubat tuh tertutup. Kalau meminumakan banyu urang mati tadi rasa jakanya tahu bisa tampilingnya. Ya kalo ada haja amalan, langkap haja agama ni, langkap haja. Hampian nang kurang badadangar. Inta ya kalo. Nah, sudah. Nah, itu artinya banyunya mustakmal. Atau air yang sudah terpakai pada air sembahyang Hanafi. Hanafi itu mazhab Hanafi. Nggih, yang tiada berniat ia pada ketika mengambil air sembahyang. Air sembahyang itu ya air wudu. Nah, dinta. Mazhab kan empat. Ada mazhab Abu Hanifah, ya Hanafi tadi. Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Kita mazhab apa kita? Syafi'i, Bu Untung ai. Nah, tiga mazhab ini sepakat, Imam Maliknya kah, Imam Syafi'inya kah, Imam Ahmad bin Hambal, berudu itu niat. Berudu tuh beniat. Adapun Abu Hanifah, bebuhan Hanafi itu udu itu kada wajib niat. Kada wajibnya niat. Jadi basuh muha ai lah, basuh muha. Basuh muha, basuh tangan, kadada nang nawaitul udu'a tu kadadanya. Kadadanya. Itu. Mengapa guru sama itu? Karena inya berpendapat wudu itu wasail, wudu itu syarat. Nang kaya apa urang sembahyang mahadap kiblat, adalah baniat sahajaku mahadap kiblat, sahajaku mamuruk baju nutup aurat, itu kan syarat sembahyang jua tuh. Sama ai wudu. Nah, dinta. Jadi pendapat Hanafi itu wasail bukan maqasid, disyarat itu kada berhajat lawan niat. Cuma Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambal seberata wudu itu niat, karena innamal a'malu binniyat. Al wudu minal a'mal wal a'mal binniyat. Natijahnya al wudu binniyat. Sama itu. Jadi wudu tu niat. Itu wajib baniat. Nah, kaya apa wudu Hanafi itu? Inya kada baniat, tatap banyu wudu Hanafi itu musta'mal. Sekalipun inya kada pakai niat. Mudahan paham untung lah. Nah, dinta. Lawan pian jangan muparakah lawan mazhab Hanafi. Aku ja muparakah jar. Inya wudu kada sing niatan. Kada, inya mazhab inya sah bagi inya. Paham ai kalo? Itu tuh. Inya kan khilafiyah kalau fikih tuh. Khilafiyah. Cuma kita Syafi'i wajib wudu itu baniat. Kalau Hanafi kada wajib. Tatap sisa nggih banyu Hanafi beudu itu hukumnya musta'mal sekalipun kada pakai niat. Dinta. Nya dasar kada baniat. Cuma inya tatap gugur wudu, tatap sah wudunya. Nah, dinta. Jadi tatap banyu itu musta'mal. Mazhab Hanafi itu beuntungnya biasanya kampungnya ada ujung-ujung tan. Afghanistan, Pakistan, Uzbekistan, Kalimantan lain. Syafi'i Kalimantan. Dinta. Paham ai lah? Nah, dinta. Nah, termasuk Turki, beuntungnya Turki. Jadi waktu ke Turki itu Hanafi mazhabnya banyak. Jadi meminandui mazhab Hanafi itu kamat tuh kaya ajan. Mirip ajan pang. Dinta. Dua-dua jua mirip ajan. Sakalinya kamat sakalinya. Dinta. Saurang handak manyunat. Sanya urang basusun saf. Oh, itu. Itu mazhab Hanafi itu. Mazhab Hanafi itu dinta. Lah. Nah, jadi tatap air wudu Hanafi banyunya musta'mal atau terpakai pada air sembahyang kanak-kanak. Ya kah? Gin situ dulu. Kakanakan beudu nih. Kakanakan wajib kada sembahyang? Kada wajib. Sembahyang ndak wajib. Cuma munnya kakanakan sembahyang wajib kada beudu? Wajib. Nah, berarti ma la budda minhu ngarannya. Wajib beudu. Kada boleh kada beudu. Jadi hukum fikih itu ada dua. Ada hukum fikih itu taklifiyun, ada hukum fikih itu wad'iyun. Hukum taklifi itu khassun lil mukallaf. Kakanakan kada takaluar tak? Khassun lil mukallaf. Napa itu? Ya nang lima tu nah, nang wajib turun ke bawah, sunat turun ke bawah, mubah turun ke bawah, makruh turun ke bawah, haram. Nang lima ni taklifiyun ngarannya. Hukum taklifi, wajib bejuhur beasar. Itu balik, urang balik, urang balik berakal, mukallaf ngarannya. Inta. Berarti kakanakan munnya balum balik dak wajib sembahyang. Cuma kita urang tuha, munnya umur 7 tahun wajib nyuruh. Munnya 10 tahun, mun kada sembahyang kita wajib mukul. Cuma mukulnya di pipi burit, di telapak tangan, jangan ditampar di muha. Itu memukul menyakiti, paham ai kalo? Jadi darbunya darbu ta'dib, bukan darbunya ta'dzib. Mendidik bukan menyakiti. Sama itu. Jadi oleh karena itu sembahyang inya. Nah, ketika inya sembahyang umur 7 tahun karena inya mumayyiz, atau inya 10 tahun inya murahiq, kalau 15 itu baligh. Nah, inya wajib berwudu. Karena wudu itu kan syarat sembahyang. Syarat itu masuk ke hukum wad'iyun. Hukum wad'iyun itu tiga. Sabab, syarat, mani'. Sabab, syarat, mani. Nah, ada kalu syarat. Sekalipun kekanakan itu kada wajib sembahyang, cuma ketika inya sembahyang wajib kada baudu? Wajib inya baudu. Nah, ketika inya baudu, itu banyu nang bakas udu inya tu mustakmal. Nang perancingan inya tu nah, nang al-infisal anil udwinya tu nah, itu mustakmal. Mudahan paham insyaallah. Mustakmal. Sekalipun kanak-kanak. Nah, di tata. Agama ni langkar banget. Kakanakan 7 tahun tu sudah tamrinan dilatih dah sembahyang. 10 tahun digagahi inya sembahyang supaya umur 15 tahun talatih sudah sembahyang. Dan inya dapat pahala dan kuitannya dapat pahala sabab. Dapat sabab-sabab menyuruh. Ya kalo, amar ma'ruf nahi mungkar dapat pahala, anaknya dapat pahala. Jadi kada gampangan lah. Dosa belum ditulis, 15 potong 7 berapa tak? Kan balig 15, mumayis 7, berarti 15 potong 7. Pan? 8 tahun bonus pahala. Belum ditulis raf'ul qalam, belum ditulis dosa lagi. Han. Kita jadi umat Nabi Muhammad ini mudahan surga berataan. Mudahan surga, ada harapan ganal. Ibaratnya main bola tu, anu, kita anu dah dapat skor banyak sudah. Ya kalo, dapat berapa tahun tadi? 8 tahun kah? 8 tahun, 8 tahun tu pahala, pahala, pahala sampai umur 15. Nah, ketika umur 15 balig inya mulai ada sudah pahala dosa tu. Tadi kan pahala, pahala, pahala aja, kada ada dosanya. Nah, sekarang umur 15 pahala dosa sudah ditulis. Cuma nang untungnya lagi jadi umat Nabi Muhammad, munya pahala itu satu balas 10. Kalau maksiat, sayiat, sayiat itu satu balas satu. Han, pulang, harapan pulang surga. Mudahan surga umat Nabi Muhammad. Insya Allah surga. Mun kada salah perkataan Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi Muhammad, mun kada salah perkataan Ibnu Mas'ud, calaka, jar Ibnu Mas'ud, urang masuk naraka berarti satu mangalahakan 10. Kan kita ni kan umat Nabi Muhammad, satu kebaikan dibalas 10, satu kejahatan dibalas satu. Sawat tabanyak amal jahat pada amal kebaikan, berarti urang tu jahat banar. Berarti kan sawat 11 kali kejahatan. Berarti kan jahat banar. Jadi calaka kalo, artinya satu mengalahakan. Padahal main keroyok nih. Seharusnya be-10 tu manang. Seharusnya amal baik nang barat, amal jahat yang ringan. Itu tambah pulang umur 7 tahun sampai 15, pahala, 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 kadada dosa. Gitu. Sama ini aja, mudah-mudahan surga berataan umat Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Amin. Kada gegampangan betaubat kita, hapus segala maksiat tu hapus. Jadi jangan kulir istighfar, jangan kulir betaubat. Ya kalo, jangan kulir. Mudahan surga aja berataan. Kita di dunia ni umpat lalu aja. Kita hidup di dunia ni umpat lalu aja, abiris sabil, umpat benaung di pohon. Kena jalan pulang kita. Panjang lagi musafir kita. Ya kalo, panjang musafir kita, panjang. Ya, dikubur lawas, di padang mahsyar sama, siratal mustaqim sama. Cuma kita berdoa, mudahan kita beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah. Ni waktu kita di dunia nah. Waktu kita sebagaimana kita semalam di dalam parut mama ya Allah. Ya Allah. Nah, ini di bumi pulang kita. Karena bulik pulang ke parut bumi. Nah, sama itu. Nah, sudah. Jadi banyunya tatap banyu mustakmal. Dan jika kanak-kanak itu tiada mumais sekalipun. Ai, napa contohnya tuh? Seperti kakanakan urang nang maambil mikat umroh atau mikat haji. Ya kalo, lalu diudui ulih kuitannya, dikainakan ihram kuitannya, diudui kuitannya. Kan urang tawaf itu kan syaratnya apa? Suci. Inya kada bisa berniat, kuitannya maniatakan. Paham ai kalo? Nah, nang kaya maudui urang mati. Adalah urang mati beniat. Beniat, beniat, beniat. Munnya beniat hidup. Kita nang hidup maniatakan, paham ai kalo lah? Nah, sama itu. Nah, banyunya tuh mustakmal. Banyunya tuh mustakmal. Karena malah buda jua pang. Maka sekalian air mustakmal itu tiada soh mengangkatkan hadas kecil. Jadi berudu nih. Atau hadas besar. Berarti mandi nih. Atau menghilangkan najis. Basuh bahira bakamih nih. Dengan dia. Karena inya tahir gairu mutahhir. Inya suci, cuma kada kawa mensucikan. Nah, sama itu. Beruntung lah. Jadi suci, cuma kada mensucikan. Jadi air itu pecah dua. Air nang tahir nih. Jadi ada tahir itu lazim, ada air tahir itu mutaaddi. Itu mutaaddi. Al ilmu kalma, ilmu itu seperti air. Al ilmu kalma, ilmu itu seperti banyu. Mudahan kawa memakai, sekalipun kada maajar. Kada seberataan kalo nang murid tu, nah, ulun bisi murid umpama urang Salukalan, urang berapa, bulik seberataan jadi tuan guru lah. Kada. Ada nang jadi bedagang, kaina arahnya bedagang. Cuma nang bedagang maamalakan ilmunya. Paham ya lah? Itu ada nang behuma, kaina mudahan inya behuma maamalakan ke ilmunya. Paham ya lah? Munnya seberataan maajar, siapa nang dilajari? Paham ai lah? Nah, jadi ada ilmu itu mayu macang inya aja, macangan minum inya. Macangan minum inya aja, pakai inya aja. Nah, kada mutaadi inya, kada malalar ka lain inya, itu gin alhamdulillah. Syukur lawan Tuhan. Mudahan hidup ni beilmu. Itu ta. Sekalipun kada maajar, sekalipun gawian behuma bulik, sekalipun bedagang, cuma lawan anak bini mendidik, sembahyang malam bangun, ya kalo? Bahkan itu nang al alimu man ya'malu bi ilmih. Urang alim itu ya urang maamalakan ilmu, sekalipun kada bisa mehutbah, kada bisa baca manakib, kada bisa beceramah, kada bisa bepidato, kada bisa muhadarah. Hen, itu ta. Cuma kita menghendaki mudahan ilmu air itu mutaadi, Bang. Artinya apa, yo? Ilmu itu seperti air, mudahan kita kawa memakai, mudahan ilmu tu kawa malalar ka urang. Amin ya Allah. Nah, itu ngarannya mutaadi ngarannya. Ibaratnya makam tu makam rasul. Jadi ada makam nabi, ada makam rasul. Kalau makam nabi itu dapat ilmu maamalakan sidin, cuma kada diperintah menyampaiakan. Berarti makamnya makam nabi. Ibaratnya banyu tadi toh tahir. Adapun makam rasul itu inya dapat ilmu, inya amalakan dan disuruh menyampaiakan. Ini namanya tahir mutahhir. Cuma yang penting ada beisi ilmu. Yang penting ada beisi banyu. Nah, salamat sudah ta. Salamat banar sudah ta. Kita ni berhajat lawan banyu. Ya Allah, berhajat lawan banyu lah. Cobaan kadada banyu. Cobaan kadada banyu. Makan tanpa minum, minum tanpa makan, itu perbandingan 10 hari dengan 30 hari. 30 hari. Munnya ada urang tu minum, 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 kadada masuk makanan 30 hari, innalillah. Talawas hanyar mati. Nya ada masuk banyu. Munnya ada urang makan, cuma kada sing minuman, 10 hari aja, innalillah. Tacapat matinya. Karena kadada banyu. Nah, berarti badan kita membutuhkan apa? Banyu. Guru, makan kada, minum kada. Maginnya ai. Bukan 10 hari lagi itu, 3 hari. Itu di dalam tafsir. Adapun nang ngaran karamat, maunah atau itu secara adat dulu, hukum adat. Hukum adab sama itu galibnya, sama itu. Artinya kita berhajat lawan ilmu. Kita berhajat lawan banyu. Soal menyampaiakan, maajar kada maajar, itu urusan Tuhan. Pinta. Cuma kita menghendaki mudahan ilmu di kayah kita, mudahan kawa kita amalakan, mudahan kawa kita bagi-bagiakan. Amin ya Allah. Alim, amil, mualim. Mudahan anak cucu kita sama itu. Amin ya Allah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Dan demikian lagi lah jadi mustakmal air yang kurang daripada dua kulah. Ya kah? Dua kulah tuh pian dabit di bawah 216 liter. 216 liter. Berarti munnya kurang pada 216 liter, berarti banyunya sadikit, sadikit. Pinta. Jadi banyu mustakmal tuh buntungnya sedikit. Kalau banyu banyak itu kada mau terjadi mustakmal. Paham untung lah? Gitu. Jadi ulun ulang nah, ulun ulang. Nggih, ada perbedaan antara banyu banyak dengan banyu sedikit. Ada perbedaan antara dua kulah dan kurang dari dua kulah. Ada perbedaan maun kalil dengan maun kasir. Jadi ngaran kasir itu apa, guru? Dua kulah. 216 liter. Liter. Munnya kurang pada itu berarti banyunya sedikit. Paham insya Allah? Salah paham. Nah, terupa banyu mustakmal, tergambar banyu mustakmal itu andaknya di banyu sedikit. Banyu mustakmal itu kada terjadi di banyu, berarti di sungai kada mau mustakmal, di laut kada mau mustakmal. Paham pian? Biar nang betajun pian. Atau di kulam bisa jua, cuma kulamnya tadi anu di atas 216 liter. Berarti kita boleh beculup, kada sing niatan igtiraf. Pintu. Atau mandi janabat handak betajun. Pintu. Umanya kita beimbai. Adakah beimbai lawan bini? Nah, itu tuh contoh aja gitu tuh contoh. Artinya kada terjadi mustakmal. Jadi sekadar pian anu garisi tadi, air mustakmal itu terjadi air yang kurang dari dua kulah. Berarti air sedikit. Munnya air dua kulah itu kada mau mustakmal. Masya Allah. Alaikum bil jamaah. Lajimi atas kamu berjamaah. Yadullah alal jamaah. Pertolongan Tuhan itu atas berjamaah. Nang kakaya ini nah, nah, gitu. Mudahan berkah turun. Amin ya Allah. Gitu. Kada maunya. Kada maunya. Bahkan barang-barang nang mustakmal, banyu mustakmal, banyu tuh mustakmal. Ini mustakmal, ini mustakmal. Bahkan ada lagi banyu mutanajis. Parah lagi nih. Cuma hadir dikumpulakan di satu kulam sampai inya dua apa? Dua kulah. Ambili masing-masing sagayung-sagayung. Tuh banyu nang sagayung itu suci dan mensucikan. Padahal asalnya apa? Tahir, asalnya mustakmal, asalnya mutanajis. Sama nang hadir-hadir di sini nah. Kita kadada mengaku suci, kada. Kita ni mustakmal. Bahkan saku kita ni mutanajis, banyak dosa. Dosa di muntung, dosa di mata, dosa di hati, dosa di tangan, dosa di parut, dosa duduk di majelis ini nah, bakumpul-kumpul urang banyak. Mudahan bulik ni dosa diampuni Allah. Suci kita, tahir, mutahhir. Asalnya banyu mutanajis datang. Asalnya si mustakmal datang. Cuma bakumpul-kumpul urang 40 nah. Ya kala? Ini pang berkat berjamaah. Alaikum bil jamaah. Yadullah alal Jamaah. Ha, ditetebah kada gegampangan. Jadi banyu sadikit berbeda banget lawan banyu banyak, berbeda banget gitu ta. Jadi munnya ada perkumpulan orang banyak tuh jangan umpat kada bakumpul. Rugi kita, rugi. Ya kalo? Nah, rugi kita. Rugi kita mun kada umpat bakumpul, rugi kita. Rugi kita. Anu kita tabarukan, maambil berkat. Kita kada tahu pang. Di antara orang banyak tuh ada nang dipandang Tuhan. Jadi kita umpat jua sawab-sawabnya karena pandang. Nah, itu ta. Nah, sudah. Sabab dimasukkan ke dalamnya, nya-nya air, itu orang yang mengambil air. Berarti air udu tuh lah. Air tuh air udu barangkali, atau air mandi. Dengan tiada diniatkan akan gayung. Adakah tiada berniat? Lah, garisi tadi, napa tadi? Kurang dari 2 kulah garisi. Kemudian tidak berniat akan gayung digarisi. Ya kah? Kemudian daripada sudah ia membasuh mukanya. Garisi, membasuh mukanya tuh nah. Sekali jika, jika apa ta? Jika tiga kali, apa ta? Belum, belum. Mana nih? Membasuh mukanya sekali. Jika tiga kali, jika ditinggalkannya maniga, maniga dia. Oh, urang ni membasuh sekali aja. Kada membasuh tiga kali, berarti inya kada menggawi sunat. Di dalam I'anah Fathul Mu'in ada wajib membasuh muha itu sekali-sekali ada. Marrah, marrah, marrah wahidah. Ada dua. Ini wajib membasuh muha sekali, basuh tangan sekali, kepala sekali, inggih, basuh batis sekali, wajib sekali-sekali. Apabila dua, satu, qillatul ma, sedikit air. Karena munnya tiga kali basuh muha, parai tangan, parai betis. Jadi wajib marrah-marrah, sekali-sekali. Yang kedua, yang kedua, yang wajib sekali-sekali tuh. Yang kedua, daiqil waqti, sempit waktu. Karena munnya pian maniga kali basuh tangan, tiga kali basuh muha, tiga kali kepala, telinga, batis tiga kali, kaina sembahyang asar taka magrib. Paham ai kalo? Jadi qillatil ma, sedikit air, dengan daiqil waqti, sempit waktu sembahyang. Pian wajib basuh muha sekali-sekali. Munnya tiga kali haram. Karena macangan kaina sembahyang keluar atau macangan kaina beudu kada sawat membasuh batis karena sudah habis dikubui basuh muha. Ibadah anu sunat digawi, nang wajib tertinggal. Ya kalo, kan taslis itu kan sunat. Sedangkan basuh batis wajib. Mudahan paham insyaallah. Nah, ketika inya membasuh muha sekali, kadada inya berniat mencibuk. Handak membasuh tangan tuh, itu banyunya kaina mustakmal. Nang diculup itu mustakmal. Sama ini aja, dengarkan ulun. Syarat mustakmal itu empat. Syurutul isti'mal arba'atun. Syarat mustakmal itu ada empat. Sudah? Syarat-syarat banyu mustakmal empat. Satu, qillatul ma, sedikit air. Sedikit air tadi kurang daripada 216 liter. Ingatakan, banyu banyak itu kadada istilah mustakmal. Sudah paham? Jadi mustakmal itu biasanya banyunya sedikit. Satu. Nomor dua. Yang kedua. Syarat yang kedua, mengapa banyu itu jadi mustakmal? Yang kedua, ma la budda minhu. Sesuatu yang tidak boleh tidak. Artinya sesuatu yang wajib digawi. Kaya beudu, kaya mandi janabat. Itu kan ma la budda minhu namanya. Ma la budda minhu tu sesuatu yang wajib. Paham ya lah? Pian junub, pian janabat. Ada gayung segayung, pian kacau-kacau sama itu. Cuma pian belum berniat mandi wajib, kada mustakmal. Nya belum niat mandi wajib. Paham ya lah? Anu belum menggawi ma la budda minhu. Anu belum baudu, basuh tangan aja hanyar. Itu kada mustakmal. Mudahan paham insyaallah. Nah, dintu dua. Yang ketiga, syarat ketiga yang mustakmal, yang ketiga syaratnya adalah adamu niatil igtiraf. Kadada niat mencibuk. Nah, berarti munnya ada niat mencibuk kada mau jadi mustakmal. Contoh sama ini banyu segayung. Banyu segayung. Paham ya kalau untung lah? Dintu banyu segayung. Tangan tuh diberasihinya sudah nah, diberasihinya. Kita kada tahu pang anu tangan nih di malam tadi di mana bemalam. Ya kalo, nya kada sadar kita teh. Begaru gin kada sadar. Gitu. Ada orang munafik mendengar hadis Nabi Muhammad ngintu. Siapa kada tahu tangan bemalam? Gitu. Sekalinya subuhnya tangannya tuh masuk ke lubang burit inya. Ketulahan lawan Nabi Muhammad. Ketulahan lawan Nabi Muhammad. Gitu tuh. Siapa kada tahu jar, ha? Sekalinya inya bangun, tangannya tuh tinggalam di lubang burit inya. Gitu tuh. Berarti kan dalil malam tuh kita bisa bahar, bisa begaru, bisa begagap, bisa betetangkap. Apalagi sudah kawin. Nah, banyak banget digagapi itu. Gitu tuh. Nah, saurangan tuh begarunya tadahulu. Apa penyakit gesbur, gatal di sekitar burit. Iya lah. Nah, apa bebunyi rakus rakus. Hei, tangan gini hirang kukunya. Jadi dibasuh dulu, nah dibasuh. Kayak ya kala, kena handak baudu nah. Culup ja tangan, belum niat igtiraf belum. Kita ketika membasuh muha, sahaja aku berudu fardu karena Allah Ta'ala, basuh sekali nah. Kita handak taslis, kada beniat kada apa jua masih, nya kan sunat aja masih. Sunat itu kan bukan ma la budda. Nah, tiga kali basuh muha, ketika handak membasuh tangan, nah ma la budda tak wajib lo tangan dibasuh. Nah, ketika itu beniat sahajaku mencibuk dalam hati, sahajaku mencibuk banyu. Nya kadada gayung. Tangan diulah. Nah, itu nah. Itu tak, nah culup pulang. Nah, kada apa lagi, sudah niat, sudah beniat. Nah, mun kada beniat sagayungan tadi napa? Mustakmal. Tiga sudah. Syarat mustakmal. Satu, banyunya sedikit. Dua, dipakaiakan sesuatu yang wajib. Tiga, kadada niat mencibuk. Yang keempat, yang terakhir. Yang terakhir yang mustakmal itu al-infisal anil adwi atau anil udwi, anil adwi, terpisah banyu itu dari anggota badan. Yang jerijihan itu nah, yang jerijihan itu nah. Itu tak jerijihan. Kalau yang di bawah tadi mustakmal, munnya kadada niat igtiraf. Adapun nang sudah kita masukkan tangan, kita kubui ke tangan. Nah, yang jerijihan itu mustakmal. Sekalipun sudah niat igtiraf, infisal anil adwi tadi. Mudahan paham. Oleh karena itu mandi itu jangan betanai ke gayung, ke imbir. Paham ya lu buntang? Atau di kampung mandi di sungai, di sumur. Behalang kayu ulin. Nah, mandi bejuntai di sumur. Sumurnya kurang dari 2 kulah, sambil bekamih lah pulang. Itu di kampung-kampung musim kemarau. Siapa orang kampung tahu tuh. Gitu tak. Nyaman kalau bejuntai di sumur tuh. Sumurnya halus. Itu tuh. Orang mandi itu bebiskum, cibuk banyunya, bebiskum. Cuma pasan pulang bebiskum itu pulang bekubuinya kira-kira banyu tuh jangan gugur ka sumur, sama ai buhung. Jaka nang di atas itu tadi. Paham ai lah. Jadi mandi tuh ya anu jangan gugur ke sumur pulang. Nah, gitu tuh. Mudahan hidup nih alim. Hidup munnya kada beilmu sangkaan kana kada tahu luput. Sangkaan sah kada tahu batal. Ya kalau buntung lah. Itu tuh penting banget itu tuh. Ini penting buat didengar nih. Dinta. Nah, jadi itu sama itu. Sudah paham insya Allah. Ulun ulang nah sekali lagi, sekali lagi. Syarat mustakmal berapa? Satu, banyunya sedikit. Munnya banyunya banyak, kada mau napa? Mustakmal. Dua, dipakaiakan sesuatu yang wajib. Berarti munnya kada wajib, kada mau mustakmal. Ya kalo, tuh kena ada di bawah contohnya mandi sunat. Nah, tuh kada mustakmal. Mandi sunat, kan mandi sunat tuh kada wajib. Ngaran wajib tuh kan baudu, wajib kalo baudu. Mandi janabat, wajib kalo mandi janabat. Kan? Nah, tuh banyunya tuh mustakmal. Paham ya lah? Kemudian yang ketiga, kadada niat mencibuk. Munnya ada niat mencibuk, banyu yang digayung kita kacau gitu nah, kada mustakmal. Paham ya lah? Kemudian yang keempat, dan banyu itu terpisah dari anggota badan kita. Ujar urang bahari nang jirijihan, nang jirijihan mengalir itu nah, itu banyunya mustakmal. Mudahan paham. Amin ya Allah. Nah, itu banyu mustakmal tuh. Tahir gairu mutahhir. Sudah paham lah? Apa pulang sambungannya? Mananya, ding? Dan demikian lagi kah? Dan demikian lagi jika dihimpunkan air. Iyalah. Ai, mananya? Ulun tuh taka bawah kah? Ha, atasakan saikit. Dan demikian lagi jadi mustakmal air yang kurang daripada dua kulah. Ai, nyata ai sudahnya kan syaratnya kurang dua kulah. Jika dimasukkan, ya kah? Oh, apa itu? Dimasukkan. Imbah itu apa pulang? Orang yang junub. Oh, betajun sidin. Urang tu junub, batajun akan suatu daripada anggotanya. Nggih, ke dalam air itu, itu nang sedikit toh. Kemudian daripada apa tuh? Sudah ia berniat, sudah ia berniat dengan ketiadaan diniatkannya akan gayung. Kada betajun ini, berendam tangan aja. Dan jika ada air dua, tiga situ titik dulu lah. Inggan situ kan titik. Ini juga mustakmal. Ulun pasan sama ini aja. Umpat betakun ulun, satu drum, satu drum itu berapa liter? 200 liter. Berarti kurang lih. Jakanya 216, berarti dua kulah. Berarti satu drum itu 200 liter. Itu barangkali drum minyak lamak. Kalau drum aspal itu halus kayaknya. Halus lagi drum aspal nang hirang rajan, nang dibakar di salukutnya tuh. Itu ta, drum-drum minyak tuh teganal lih. Nah, teganal, kita ulah drum ganal. Nah, itu bu untung ai kada kawa ditetajuni, kawa ai tajun. Cuma kaina mustakmal sama ini aja. Ulah pian dua buting drum. Berarti 200 tambah 200 berapa? 400. Banyunya banyak kada? Cuma harus dirait, dirait. Jadi kaina anu di bawah drum itu nah di apa, disambung pipa ke drum sebelah. Paham ya kalau pandir ulun? Jadi mengetahui banyu itu berait, apabila diambil banyu di drum sini, maka di sini umpat napa? Umpat bakurang, umpat basurut. Nah, munnya kada basurut tetapal ngarannya. Itu kada mau. Jadi 200 tambah 200, 400. Nah, kawa dah mandi benyalam sudah laki bini. Umanya, kaya apa di drum sebelah? Siap. Nah, itulah. Ulun melajari cara mandi junub sama itu. Itu ada kah tajun di drum situ leh? Kepala banget. Itu. Ha, itu. Ya, cuma kita wahini alhamdulillah ada tong ganal tuh lah. Umpat betakun ulun, nang tandung apa tandun, tandun itu paling halus berapa liter? Siapa sini TB, toko bangunan? Lain toko buku lain. TB, TB, toko bangunan. Anu paling halus tandun galon di atas tu rajin siapa? Tiga satangah, 300. Nah, berarti dua kulah banar. Asa jangan saparuh aja isinya pian. Munnya saparuh hilang. Paham ai buntung lah. Nah, sama itu alhamdulillah kita ni bersyukur banget. Nah, sudah. Apa pulang sambungannya? Dan jika ada air dua kulah, berarti banyak nih. Atau lebih, wih, maginnya ai. Maka tiadalah jadi mustakmal air itu. Suci men tahir mutahhir jua. Oh, kada nyata ai dah. Kadada air banyak tu mustakmal kadada. Ulun ulang, kadada air banyak itu mustakmal. Berarti mustakmal itu syaratnya harus sedikit. Mahayal nih, mahayal lah. Kehendaknya di rumah tuh kam ada kolam renang. Ah, ada kolam renang tuh. Kolam renang tuh kuat jantung nih, kuat jantung. Gitu tuh, kuat jantung tuh. Berenang tuh olahraga jua buntung ai. Olahraga tuh kam berenang tuh. Gitu tuh. Jadi hayal nih, hayal aja pang, hayal. Hayal. Cuma kita ada aja pang irigasi jua. Bukahan ka irigasi, cuman itu nah, wah guru Anur di bawah jumbatan. Kada cucuk pulang, hilang muruah pulang. Itu sebenarnya kepingin tuh kolam renang di rumah tuh dasar bujur. Itu lain tuh kolam renang kakanakan yang betiup nang itu kada kawa berenang itu hanyar betimbai itu sampai dah. Itu paham ai buntung lah tuh anu termasuk olahraga menguatakan jantung berenang tuh sama naik tangga turun tangga tuh kuat jantung. Han itu lah sama itu sama itu. Termasuk sama ini jar nah, 100 kali sehari jar, insya Allah jantung kuat sama ini nah. Nah, gitu. Kada ini bujur. Ini kada maalabi jua lah. Ini anak aku tampar sakuna. Sama ini nah. Kuat jantung jar, kuat jantung seru jar. Intinya mengumpak lah nah. Ini kutukunakan sako. Lain tafsirnya. Gitu. Lain tafsir nang jalan, jalan lain gitu nah. Lain jalan lain, lain. Nah, gitu lah bujur jua untung itu. Nah, sudah. Mudahan kita sehat panjang umur. Dan demikian lagi, iyalah. Dan demikian lagi jika dihimpunkan air mustakmal. Banyu mustakmal tu dikumpulakan hingga jadi dua kulah. Ya kah? Itu pun suci dan mensucikan hukumnya. Wah, ya kalau jar ulun, itu pian kada ngalih, pian ada bisi kulam. Kulam itu dua kulah. Lalu baudu, baudunya batanai. Muha ditanai, tangan ditanai, kepala, telinga ditanai, batis ditanai. Apa musim kemarau nih, sayangnya banyu. Jadi nang banyu nang jerijihan di biskum bulikakan ke kulam pulang, suci dan mensucikan pulang. Itu tak, tuh ada gawian orang tak. Itu tak. Cuma kan kisah barang kisah gitu nah, kisah itu nah, kisah gitu. Hakun banget maipi itu. Nah, di sini mustakmal, kalau di kitab Fathul Mu'in jangan banyu mustakmal, banyu mutanajis saja. Sucinya tahir mutahir, banyu mutanajis tuh. Banyu ni gayung, ni gayung beisi banyu. Sekalinya anak bekamih. Cer. Nah, amnak. Abah nak ai mencibuk mulai sungai, apa sungai jauh. Tuh kita gugur-gugur pada sungai atau gulung-gulung. Sungainya surut jauh ke bawah. Jadi nang kaya apa? Banyu nang kana kamih anak tuh buat ke dalam kulam dua kulah tadi, pak buat. Inta dicium bebu hancing, nah tuh najis sealaman. Kan berubah. Munya kada berubah, suci sealaman. Paham pandir ulun? Inta. Apa jua membuat ngintu? Tuh di degawian jua ngintu. Cuma kisah nang tadi, nang kisah nang dua kulah tadi lah. Ya, artinya nang kaya kita nih nah bakumpul urang banyak, mudahan bulik nih barasih. Nah, nintu kahandak ulun. Jadi hidup nih jangan kulir bakumpul-kumpul urang banyak. Itu tuh alaikum bil jamaah tadi teh. Nah, sedikit lagi mananya tadi teh. Nah, hadang dulu, hilang ampun ulun nah. Mananya? Dan air yang terpakai pada basuh kah? Basuh yang sunat. Nih, nang sunat. Berarti malah buda nih, kada wajib nih. Yaitu basuh yang kedua dan yang ketiga pada mengambil air sembahyang. Basuh muha kan sunat tiga kali. Basuhan kedua dengan ketiga sunat. Dan air yang terpakai pada apa? Membarui kah? Tajdid, tajdid. Membarui air sembahyang. Ujar kita napa yo? Tajdidul wudu. Urang tuh kada batal wudu. Baca ya, sembahyang magrib, lalu wirid, lalu sembahyang awabin, lalu ajan isya. Sunat inya apa bau? Namanya tajdidul, tanai ha banyunya tuh kada mustakmal. Inya kan wudunya wudu sunat. Kada nang mala budda minhu. Sama basuhan kedua dengan ketiga ditanai, itu kada mustakmal tuh. Mengapa? Karena dua tiga itu sunat. Nah, bujur. Dinto. Dan air yang terpakai pada mandi yang sunat. Mandi hari raya, Idul Fitri, Idul Adha. Ya kalo? Gitu. Atau mandi bungas. Nah, pundukan mandi bungas munnya malam Jumat hidup 14 di pesantren tuh bahari kulam pesantren tuh karing. Ketika bulan pas timbul di mana? Di kolam tuh, jadi dicibuk tuh pang nah, aku buyakan ka muha, mudahan muhaku kaya rembulan. Ada bacaan mandi bungas tuh, ada. Ulun tiring-tiring nang mandi bungas tuh. Bungas-bungas berarti deh. Kayaknya kada percaya diri kayaknya. Gitu. Nang kada bungas kada mandi, putus asa. Seharusnya yang kada bungas itu yang mandi. Gitu. Ada dulu di asrama, di Martapura nih jua, di Martapura, kada di lain, di Martapura. Jadi inya tuh kawan seasrama, pundukan jua, kawan seasrama, lain ulun lah ingatakan. Kawan seasrama. Janjian sudah. Apa malam Jumat hidup 14 mandi bungas mah jangan. Sakalinya kawan tuh kada digaraknya. Inya aja saurangan. Inya sampai subuh. Jadi kawan sarik, "Apa ikam kada menggerak aku?" "Maaf walai, kena saingan jar." Bujur jua. Kena saingan jar. Gitu. Rupanya sama suku anak acil sama. Nah, sudah. Yang sunat, yang sunat sekaliannya. Itu tiada, nah itu negeri, itu tiada jadi mustakmal. Hanya suci mensucikan jua hukumnya. Sudah ya Allah. Nah, kemudian air yang mutanajis lah. Nah, ini terakhir nih kayaknya nih. Air mutanajis inggan situ. Jadi air mutlak ada, air mustakmal ada, air mutanajis selagi akan datang. Cuma ingatakan air mutlak terbagi dua, ada nang makruh, ada gairu makruh. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah.